Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'du. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'a. Amin. Amin. Silakan Ustaz. Hasyiah Bajuri, bab أعوذ zakat. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Matan Ustaz. Ya, Tajibu zakatu fi khamsati asya'a. Wajiblah zakat pada 5 segala perkara. Wahyal mawashi. Wahyal mawashi. Mula dia yang lima itu binatang. Walau abbara bin ni'ami. na'ami. Na'ami. Walau abbara bin na'ami lakana aula li'annaha akhassun minal mawashi. Dan jikalau mengibarat ianya fatul, ianya jikalau mengibarat ianya oleh Musannaf. takrib itu kan. Ya, yang musannaf. Dan jikalau mengibarat ianya musannaf dengan lafaz na'ami, binatang Ustaz. Na'ami binatang ternak. Binatang ternak. Mawashi binatang Ustaz, Masih hewan umum. hewan. Jikalau mengibarat ianya musannaf dengannya na'ami, binatang ternak. Lakana, sesungguh adanya ungkapan itu lebih utama. Kerana apa? Lebih utama na'ami binatang ternak. Li'annaha, kerana bahawasanya na'ami binatang ternak itu terlebih khusus daripada mawashi. Jadi kalau mengibaratkan dengan na'ami binatang ternak itu lebih khusus daripada mawashi. Mawashi itu haiwan umum sangat. Kalau binatang ternak itulah nanti dia untuk lebih kepada nak mengeluarkan zakat itu dalam ternak. Ya. Okey. Wal kalamu huna fil akhassi, bermula kalam di sini, bermula kalam di sini pada terlebih khusus Ustaz. Ya. Kalau memilih na'ami itu Ustaz. Enggak, sedangkan yang mau dibahas yang wajib zakat kan enggak semua hewan, Ustaz. Hewan-hewan Ya. tertentu kan. Hmm. Nah, makanya karena kalam membahas tentang hewan khusus, lebih bagus pakai kata na'ami. Jangan kata mawashi. Nah itu. Kan masuk ibarat wal kalamu huna fil akhassi. Itu tambahan alasan. Kenapa lebih bagus na'ami? Karena na'ami lebih khusus dari mawashi, lebih khusus. Sementara pembahasan di sini kan pada yang lebih khusus. Oh, okey, maksudnya untuk lebih ke zakat itulah untuk ambil na'ami Ustaz. Ya, Okey. Kita ke dalam Ustaz gitu. ya, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qawluhu tajibu zakatu fi khamsati asya'a ay ijmalan wa illa fahiya thamaniyatun tafsilan al-ibilu wal baqaru wal ghanamu wal dhahabu wal fiddatu wal zuru'u wal nakhlu wal inabu. Bermula kata Fathul Qarib, wajib zakat pada 5 perkara, artinya itu perkataan itu secara ijmal 5 perkara itu. Wa illa, kalau tidak secara ijmal, perkataan wajib zakat pada 5 perkara itu tidak menyangkupi ijmal. Fahiyah tamanitun, maka bermula dianya zakat itu ada 8 secara tafsil. Nanti kita lihat ni bagaimana yang dikatakan keluar sampai 8 ni. Mana 8 tu? Al-ibilu, unta, wal baqaru, lembu, wal ghanamu, kambing, wal zahabu, emas, wal fiddatu, perak, wal zuru'u, tanam-tanaman, wal nakhlu, anggur salah, korma. kurma, wal inabu, anggur. Tu. Berarti ada
semuanya ada 8. Maksudnya dilebihkan uh, zuru'. Gitu tak? Ini kalau secara detail 8, secara Hmm. mujmal 5. Gimana cara menghitung 5? Yang pertama Hmm. binatang ternak, ibil, bakar, Oh, ganam, 1. oke, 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 Emas, oke. perak, 1. Wah, Ya, ya, ya. ada 2. Zurung, 3. Korma, Hmm. 4. Anggur, 5. Oke. Itulah. Berarti Baqaru, Ghinam dan Ibril itu mawashi. Tak masuk dalam satu lah. Masuk dalam Na'ami. Wa amma urudut tijarati. Adapun bermula barang perdagangan, barang perniagaan. Fahiyya turja'un lizahabi wal fiddati. Itu yang maka bermula barang dagangan, perniagaan itu dikembalikan bagi emas dan perak. Kerana apa? Barang dagangan masuk dalam kategori emas dan perak. Lianna zakata innama tajibu fi qimatiha. Kenapa? Sungguhnya zakat itu hanya saja wajib ya zakat pada nilaiannya. Urut tijarah Ustaz eh? Ya, Okey. Jadi untuk urut tijarah ini zakat wajib juga, tapi dia masuk di mana golongannya? Dia masuk dalam golongan emas dan perak. Kerana apa? Kerana yang diperlukan adalah zakat itu, yang dikira itu adalah nilaiannya itu. Betul Ustaz? ya. Saya pun tak okey, nilaian. Tapi maknanya emas dan perak itu juga nilaian yang dikira Ustaz eh? Bukan, kalau emas dan perak perlu ada khusus ya, karena yang diambil emasnya langsung jadi zakat. Kalau harta tijarah, bukan harta dagang yang dikeluarkan sebagai zakat, tapi nilainya, timahnya. Hmm. Kita jual gula, bukan gula yang jadi zakat. Hmm. Nilai dari gula. Di mana Ya. nilai? Nilai dengan emas. Makanya zakat dagang kembali ke emas. Jadi nggak masuk Oh, dalam kategori khusus okey, jadi zakat dagang itu samakan dengan emas pada sisi uh, nilai. kan nilai zakat itu Ustaz eh? Okey, Ya. contohnya beras, contohnya gula. Jual gula, nisab emas berapa? 20 Oh, okey. 80 gram. Berarti kalau gula harganya sudah 80 gram emas, baru wajib dizakati kan gitu. Oh, oh, samakan dengan emas tadi ya. Kemudian yang dizakati juga bukan gulanya, tapi Hmm. harganya kan. Hmm. Makanya dia nggak perlu ada kelompok khusus. Jadi zakat itu zakat onta, zakat lembu, kambing, emas, perak, dan seterusnya. Dagang mana? Hmm. Dagang masuk dalam emas dan perak kan gitu. Ya, ya, ya. Karena penilaiannya, cara nilai nanti nilainya itu mengikut emas Ustaz eh? Ya, Wahia innama takunu minaz zahabi wal fiddati. Padahal bermula dianya kimah Ustaz eh? iya. Nilaian itu hanya saja ada ia daripada emas dan perak. Itu berarti. Ya. Berarti kita mau keluar zakat tijarah, kita samakan nilai dengan emas, berapa yang wajib keluar, macam itulah juga. Wa kama wajabat fi thamaniyati asnafin min ajnasil mali wajabat li thamaniyati asnafin min tabaqatin nasi. Dan sebagaimana barang wajib ianya zakat pada 8 golongan daripada jenis-jenis harta. Wajib ini takluk dia Ustaz kan, dia dikedepankan Ya. wajib ianya zakat bagi 8 golongan daripada tingkatan manusia. Fabihadza yantazimu qaulum. Maka bermula ini ketika 8 emas 8 barang dan zakat disamakan dengan 8 manusia itu, yantazimu qaul, tersusunlah perkataan mereka itu ulama, wa tajibu fi tamaniyati, wajib yang zakat pada 8, wa tusrafu ila tamaniyatin, dan dipakaikan akannya zakat kepada 8 juga Ustaz. Dipakaikan akannya 8 kepada 8 juga Ustaz. Dibagikan, ditasarufkan. Dibagikan akannya 8 kepada 8 orang juga. Itu Ya.
Okey. Ketika zakat itu ada 8 jenis, maka untuk 8 orang juga. Qauluhu walau abbara bin na'ami lakana aula. Kata Fathul Qarib, jikalau mengibarat ianya musannaf dengan Kelawar Ustaz. okey, wahya qauluhu wahya. Kata Fathul Qarib wahya. Wahya apa? Itunya khamsatul mazkuratu. 5 yang tadi sebutkan. Qauluhu mawashi. Bermula kata Fathul Qarib bermula dianya itulah dianya wajib zakat itu binatang ni haiwan. Kata Fathul Qarib haiwan yang kata wajib zakat itu jam'u masyiatin, jamak daripada masyiyah. Wahya tutlaqu ala kulli dabbatin sumiyat bidzalika limasyiha. Dan bermula dia masyiyah itu dipakaikan akan masyiyah di atas tiap-tiap binatang yang melata, yang dinamakan akannya binatang melata dengan demikian mawashi kerana berjalannya binatang melata. Gitu kan? Ya. Berjalannya binatang yang melata. Okey. Qauluhu walau abbara bin na'ami lakana aula. Kata Fathul Qarib, jikalau mengibarat ianya musannaf dengan lafaz na'ami, binatang ternak, itu ada ianya lebih aula. Laisa zalika. Kata Fathul Qarib, jikalau mengibarat ia dengan binatang ternak, ada nescaya ada ia lebih aula, itu laisa zalika, tidak ianya ibarat itu sedemikian. Jadi hasyiah ni dia pun tidak menyokong Fathul Qarib Ustaz. Ya. Bal al aula ma salakahul musannifi. Ma salakahul musannifu. Bahkan bermula terlebih aula itu barang yang telah memperjalan akannya barang oleh musannaf dengan perkataannya musannaf ba'da zalika, sesudah demikian. Tanbih Ustaz. Li qaulihi. Okey. Liqaulihi. Bahkan bermula terlebih aula itu barang yang memperjalan akannya barang oleh musannaf bagi perkataannya musannaf sesudah demikian. Fa ammal mawashi. Ni macam mana tadi? Paham nggak Ustaz? Anak urai macam mana ni? Cara anak Ya. surahnya. Jadi Matan Takrib menyatakan dianya 5 yang wajib zakat mawashi. Kemudian Syekh Fathul Qarib menyatakan jika ibarat oleh musannif dengan na'ami, sungguh ada ianya ibarat itu lebih bagus. Kata Syekh Hasyiah, enggak, laisa kadzalik. Qauluhu walau abbara bin ami lakana aula, itu tidak ada ya seperti demikian. Enggak lebih bagus na'ami, tetap lebih bagus mawashi. Balil aula, bahkan bermula yang lebih bagus itu ma yang telah mempraktekkan akannya ma oleh musannif, atau ma yang telah menempuh akannya ma oleh musannif. Yang musannif tulis dalam matan dianya 5 itu al-mawashi, itulah yang terbaik. Alasannya apa? Liqaulihi ba'da dzalik. Karena ucapannya musannif sudah demikian. Apa ucapan musannif? Fa ammal mawashi. Musannif tahu bahwa mawashi ini lebih umum, na'am lebih khusus. Namun tetap lebih baik beliau membahas umum dulu karena beliau pengen mentafri. Oh, gitu kan. Adapun Depan tu bermula depan. mawashi, beliau tahu mawashi itu umum. Adapun bermula mawashi, maka tidak semua mawashi wajib zakat. Maka wajiblah oleh zakat pada 3 jenis darinya mawashi. Karena ada amma di depan, makanya ibarat musannaf lebih bagus. Nah itu. Okey, kena adapun mula mawashi itu saya maka wajiblah zakat. Ini untuk tafriqnya Ustaz ni. Ya. Ah. Oh, ke depan tu ada eh. Oh, ke depan tu ada ibarat depan tu. Sudah ibarat ni ibarat yal mawashi ni. Okey, walaupun dia langkau Ustaz kan. Gimana? Kan maksudnya fa ammal mawashi ni ibaratnya selepas wa asman wa zuru'u wa thimar. Jauh. Oh, nggak apa-apa. Walaupun itu maksudnya ba'da zalika itu tak mesti sesudah itu Ustaz eh. Ya. Okey. Zalika kan jauh, Adapun saya pakai elang. ya. Adapun bermula mawashi itu saya maka wajiblah zakat pada 3 jenis daripada mawashi.
Wa qawluhu li'annaha akhassun minal mawashi. Ay, Oke Ustaz, kenapa akhasun mulu Ustaz? akhassu Ustaz. Ya, nggak boleh pakai tanwin. Tiga surah Ustaz. Ya, Ustaz sekira. Ni berarti dia wazan af'ala dengan sifat dan wazan fi'il. sifat dan wazan fi'il akhassu. Okey. Hmm. Adapun beberapa perkataannya fatul qarib li'annaha akhassu minal mawashi. Kena bahawa sungguhnya washi itu terlebih khusus. Kena bahawasanya na'am itu lebih khusus daripada washi. Artinya, li'annal na'ama hiyal ibilu. Kena bahawa sungguhnya, kan Fathul Qorib mengatakan kalau na'am itu lebih khusus daripada mawashi. Mana dah kita lihat? Mana yang kata terlebih khusus? Kerana na'am, dia yang na'am itu apa? Lebih khusus tu. Ibilu wal baqaru wal ghanamu. Itu lebih khusus. Sumiyat bidzalika. Dinamakan akannya tiap-tiap na'am, ibil, baqar, ghanam dengan demikian na'am. Kenapa? Likathrati ni'mallahi. Likathrati na'imallahu. Kena banyak memberi nikmat oleh Allah Ta'ala fiha padanya tiga itu tiap-tiap. Padanya na'am. Na'ama. Belum benar Di Ustaz. atas apa? Allah memberi nikmat. Di atas hamba-hambanya. Belum Jadi benar kita dapat barisnya. makan. Likasrati, Likathrati na'amallah tak? Betul. nggak boleh. Ini kasrati kan mudhaf. Ntar nggak ada mudhaf ilaihinya. Likathratin na'amallah. Likasrati ni'amillah. Ni'ami Ya. jamak taksir dari ni'matun. Okey. Likasrati ni'amillah. Likathrati ni'amillah. Fi ta'ala fiha ala ibadi. Kerana banyak nikmat Allah Ta'ala padanya tiga tersebut di atas apa nikmat Allah Ta'ala tu? Untuk hamba-hambanya Allah. Wal mawashid tushtamalu kullu dabbatin. Bermula mawashi itu dilengkapkan akannya, dicakupkan akannya mawashi akan seluruh binatang yang melata kama ulima mimma mara. Bila barang telah diketahuikan akannya barang daripada barang yang terlalunya barang. Itulah tiga itu Oke. binatang dabah tu itu kan? Hmm. Ya. Kan di atas Tiga udah itu kan? jelaskan. Kalau mewasyi umum, na'am khusus kan? Ah, Ustaz kasih kesempatan 2 menit untuk ada yang bertanya. Pengen yang bertanya sama Ustaz, Ustaz Jumali, okey. Ustaz Irwan. Silakan Ustaz bertanya sama Ustaz Najmi. Mumpung Ustaz Najmi lagi ngajar. Itu Gure, masalah dia menerima zakat itu kan dari 8 golongan. Apakah 8 itu harus menerima semuanya atau sebagian saja? Nah, itu Ataukah nanti beberapa saja mencukupi ya. Jadi delapan innama golongan? shadaqatu lil fuqara kan. Sedekah itu untuk 8 orang pakai wow, Ustaz kan? Ya, Jadi nanti di pembahasan di atas ada ulama yang menyatakan kalau ada semua harus diberikan semua. Artinya harta zakat dikumpul itu yang bagi penguasa, bukan pribadi kan? Dibagi 8 golongan. Kemudian satu golongan itu minimal 3 orang nanti. Kalau ada. Dan kalau harta mencukupi ada syarat nanti. Kalau hartanya sedikit, ya kita pilih 3 golongan misalkan fakir miskin. Nanti ada pembahasan Ustaz. Jangan kita percepat. Begitu maksud Ustaz kan? ya, Nah itu. Dia ada khilaf itu Ustaz. Ada yang menyatakan mesti kalau ada 6 golongan berarti 6 golongan. Kemudian setiap golongan itu dipilih 3 orang minimal. Tapi ada syaratnya. Kalau harta mencukupi artinya ada nilainya. Jangan sampai jadi satu orang segenggam-segenggam misalkan ya. Itu kan kurang manfaatnya. Kalau ada zakat 1 M Ustaz. Nah, itu kita ratakan 7 golongan, 8 golongan, atau 4 golongan. Yang ada semua di kampung. Gimana Ustaz Jumali? Ada pertanyaan? Kita lebih ke membahas ibarat ini. Ini tugas Ustaz Najmi ini. Pokoknya Ustaz Najmi yang baca. Siap Ustaz kan? siap, siap. Oke. Ini kita penonton aja.
Ayo silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, wa qawluhu wal kalamu huna fil akhasi. Bermula kalam di sini itu adanya pada terlebih khusus. Berarti sepatutnya kenapa kena guna na'ami? Kerana kalam di sini terlebih khusus. Untuk kita bincangkan zakat ini untuk tiga inilah. Alladhi huwa an-ni'amu. Artinya alladhi itu adalah binatang-binatang. Binatang-binatang ternak. Wa hadza mamnu'un bal. Dan bermula ini itu ditegahkan. Berarti takbir satu Qorib ini dipersalahkan oleh Hawashi, Ya. Hasyiah. Dia ditegahkan kalau ibarat macam ni. Kalau ibarat dengan na'ami, Ustaz. Yang Bal. diprotes bukan nami. Apa? Yang diprotes qauluhu wal kalamu. Bermula kalam di sini dalam bab zakat itu pada yang lebih khusus. Lebih khusus alladzi yang dianya lebih khusus na'am. Nah ini bermula ini beliau menyatakan pembahasan di sini tentang khusus itu bukan. Itu tidak Oh, ya. benar. Justru yang dibahas di sini tentang umum, yang khusus di Oh, depan nanti di ketika tafri. oh. Nah, kan gitu. Bal al-kalamu huna fil ammi. Bahkan bermula kalam di sini itu pada umum. Dengan apa? Ditegahkan dengan dalil penunjukan perkataan musannaf sudah demikian itulah. Fa ammal mawashi fatajibu zakatu fi salati ajnasin minha kama taqaddama. Qalu wal athmanu. Di luar tu, Ustaz. Ya. Dan mana lagi dan bermula dianya 5 itu pertama mawashi, kedua athman. Wa urida biha az-zahabu wal fiddatu, dan dikehendaki dengannya athman itu emas dan perak. Wa zuru'u wa urida biha al-aqwatu, dan itu berzuru', tanam-tanaman, dan dikehendaki dengan zuru' itu makanan pokok, makanan pokok, Ustaz. Ya. Jadi itulah gandum, beras kalau kita, padi. Wasamaru wa urudut tijarati. Samar ini adalah Simar kata tobiknya. timar. Timar ni apa tadi? Duk ni. Buah-buahan, Kurma dan anggur. kurma dan anggur. Timar, kurma dan anggur. Wa urudut tijarati, dan barang perniagaan. Wa sayati kullu minal khamsati mufassilan, dan selagi akan datang tiap-tiap dari 5 keadaan ditafsirkan. Okey. Qaluhu wal athmanu. Athmanu jam'u samanin. Bermula katanya Fathul Qorib, athman itu jamak daripada saman. Apa itu saman? Wa huwa kullu maqubila bihi al-mabi'u min naqdin aw ghairihi min sairil jawahiri wal urudi. Bermula dia saman itu tiap-tiap barang yang digantikan dengannya akan mubik, mabik, penjual sana. Barang jualan. Barang yang dijual, mabe. Itu tiap barang yang digantikan, Ustaz, betul? Kubila itu Diganti atau ditukar. ditukarkan dengannya barang akan barang jualan. Dari mana barang yang ditukarkan daripada jualan itu? Barang itu daripada duit, Ustaz, betul? Wang. Nakdin, emas dan perak. Emas dan perak atau lainnya emas dan perak. Dari mana? Daripada segala ketinggalan, permata-permata dan barang-barang. Okey, ini macam mana ni? Jadi Asman jama, mufradnya samanen, jam'u samanen. Apa arti saman? Saman kan bayaran, Ustaz kan? Dianya harga saman ya, itu bukan harga, bayaran. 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 Kita mengambil barang orang, membeli. Ya. Kita beli gula, kita bayar pakai duit. Nah, duit itu Ya. namanya saman. Atau Saman. kita bayar pakai kambing. Kambing itu saman. Pokoknya Ya, alat pembayaran namanya saman. ya, okay. Wahwa dianya saman itu kulluma. Setiap apapun yang ditukar dengannya akan barang dagangan. Apa ma itu min bayan min nakdin, emas dan perak, au ghairihi lainnya emas dan perak dari segala mutiara-mutiara
dan benda-benda. Apapun yang kita jadikan sebagai alat tukar barang, namanya saman. Oh, Cuma okey. yang dimaksud dengan saman di sini khusus kan? Bukan semua saman itu wajib dizakati, bukan. Nah ini. Okey, baik baik. Bukan semua okey di sini dah. Hmm. Nanti boleh cerita. Pokoknya apa yang kita mau ambil barang itu kita bayar, kita guna barang kita. Barang kita itu saman Ustaz. Saman. Okey. Emas, perak, gitu juga. Dulu berarti dulu orang orang beli barang pakai emas Ustaz. Pakai saman, terserah. Ada yang barter, tukar kan? Beli Ah, beli gula sama garam, hmm. beli gula Kerana sama Kanak asam, akad ni maksudnya kanak akad ni berarti dia beli, dia bayar dengan emas Ustaz gitu. emas, perak. Okey. Lakin hadza laisa muradan, akan tapi pula ini itu bukanlah yang dikehendaki. Saman ini bukan bahasan di sini. Kama sarraha bihi syarihu. Sebagaimana barang telah menjelas dengannya barang oleh syarah Fathul Qorib. Itulah maksud saman di sini tu apa? Emas dan perak. Hmm. Fi qaw pada perkataannya Fathul Qorib wa urida bihi dhahabu wal fiddati, dan dikehendaki dengannya asman akan emas dan perak. Wa yadullu lahu qaulul musannifu, dan menunjuki baginya perkataan emas dan perak itu Ustaz. Menunjukkan baginya perkataan syarih ya. Perkataan syarah emas dan perak itu oleh perkataan musannif fi ma sayati. Musannif ni adalah riwayat takrib Ustaz. Ya. Pada barang yang selagi akan datang ia barang. Nanti dalam matan kurung itu dia ada jelaskan lagi apa itu saman. Okey. Wa amma athmanu fasyai'ani, maka adapun bermula saman-saman itu nasihat, maka dia saman itu ada dua. Mana dua itu? Emas dan perak. Emas dan perak. Artinya bi khilafi ma huwa samanun min ghairihima, dengan sebalik barang itu harga daripada selainnya emas dan perak. Jadi saman itu dua saja yang di sini, iaitu apa? Emas dan perak. Berarti Jadi rupiah nggak kalau perlu wajib zakat Ustaz. Sampai di sini kita ngaji. Sementara uang ha, rupiah, uang ringgit segala macam nggak wajib tidak wajib zakat zakat. Itu dulu Ustaz. Ustaz beri kesempatan kepada pemirsa untuk mengajukan pertanyaan. Kan gitu Ustaz. Kalau Al-Qari harus begitu. Hmm. Ini nanti kalau Ustadz Ilham yang jadi Qari, kita bebas bertanya. Kan ganti-ganti jadi Qari Ustadz. Ini malam besok siapa Qarinya kita pilih ya. Coba. Gimana Ustadz Irwan? Ada yang pengen dibahas? Ustadz yang lain, Ustadz Rafi'i, Ustadz Jumali. Kalau aman lanjutkan Ustadz. Okay. Berarti Ustaz, kalau di sini kita lihat kata berarti kalau setakat ini emas dan perak itu wajib dikenakan, dia itu barang tukar gitu Ustaz. Gitu kan? Yang pertama dia alat tukar. Yang wajib zakat di sini Ha? saman. Saman pada dasarnya alat bayar. Hmm. Tapi alat bayar yang diwajibkan zakat di sini yaitu emas dan perak. Hmm. Kenapa? Okey. Karena emas dan perak, walaupun dia nggak dianggap uang, nilainya tetap nggak hilang. Oh, okey okey. Kan gitu kan? Ya. Ada uang emas. Jadi nilai uang emas itu seukuran beratnya emas. Walaupun Hmm. nilainya dihapus, dia tetap Hmm. bernilai kan gitu. Ya ya. Beda kalau uang ringgit. 100 Hmm. ringgit. Itu kertasnya kan kertas biasa. Sah ya. Itu yang membuat nilai kan tulisan 100. Kalau tulisan Ya. 100 kita hapus, hilang nilainya kan. Ya. Nah itu. Okey. Tapi zaman sekarang kan berubah Hasan. Ulama berfatwa uang rupiah kita simpan di bank segala macam juga nilai emas kan. Ya. Tapi nanti itu pembahasannya di ujung. Ini sekarang begitu dulu. Artinya wajib pada harta apa? Harta simpanan Ustaz. Ya. Okey. Qalu wa uridu biha al-aqwatu. Wa Ber- urida. wa urida biha al-aqwatu. Dan mula katanya Fathul Qorib, dan dikehendaki dengannya zuruk itu adalah makanan-makanan pokok. Kana al-aula. Kana al-aula harfu, itu adalah terlebih utama itu buangnya.
buangnya perkataan Fathul Qorib ni. Maknanya bukan maknanya tidak menggunakan dengan okey, buangnya. Kenapa buang? Li'alla yalzamu istidraku syarti kauni qutan al-ati. Supaya bahawa tidak lazim oleh mengistidrak syarat keadaannya zuru, keadaannya hadaf itu makanan pokok sudah datang. Pada kata yang musannaf. Keadaannya qut, Ustaz. Macam mana ni? Nah, bentar, Ustaz. Saya juga belum paham nih. Jadi musannif menyatakan yang wajib zakat yaitu durung, dan dimaksudkan dengan durung akwat, makanan pokok kan. Kemudian ya benar. Jadi dan dimaksud dengannya durung akan akwat adalah yang lebih aula itu membuangnya ucapan wa urida biha. Kenapa? Karena ini beliau langsung mengkhususkan. Karena tujuan musannaf kan bikin umum dulu. Nanti di depan semuanya ditafri. Jadi kalau sekarang beliau sudah menjelaskan muradnya, nggak ada faedah tafri musannaf di depan. Ya. Supaya tidak lazimlah oleh mengistidrak syarat keadaannya dulu itu kut yang akan datang pada ucapan musannaf wa ayakuna kutan mudakharan, bahwa ada ianya dulu itu kut yang disimpan kan. Jadi kalau langsung beliau menyatakan dan dimaksud dengan durung akan kut, ini nggak ada faedah. Ya. Nah, Sia-sia kan takbir ini. ya. Karena nanti musannaf mensyaratkan durung yang dimaksud harus kut, kan itu syarat. Ya. Jadi kalau langsung beliau menjelaskan muradnya seolah-olah syarat musannaf nggak berlaku. Nah itu maknanya supaya tidak lazimlah oleh mengistidrak atau menghilangkan syarat keadaannya kut, keadaannya durung itu kut yang akan datang ianya syarat. Ini naik kepada syarat pada ucapan musannaf wa ayakuna kutan mudakharan. Maka bermula munasabat, yang lebih munasabat bagi demikian itu umum aja di sini, sama kayak mawashi tadi umum dulu, khususnya tafriq di depan. Ya. Berarti mudakhiran ini maksud-maksud hutan mudakhiran maksudnya? Makanan pokok yang bisa disimpan lama. Okey. Okey, lanjut Ustaz. Nah. Wa qawluhu wathimar. Ai mutlaqan. Dan mula katanya Fathul Qorib itu simar. Simar itu apa? Kurma dan anggur. Itu mutlak. Yang barang itu yang sesuai. Bagi katanya musannaf pada barang yang saya akan datang yang barang. Jadi simar maksudnya mutlak maksudnya buah-buahan Ustaz kira masuk mutlak tu. Mana yang kelima yang wajib zakat yaitu simar. Musannaf musyarih di luar tetap menjelaskan yang dimaksud dengan simar yaitu kurma dan anggur. Jadi beliau menyatakan hal keadaan buah-buahan itu mutlak. Ini maknanya yang lebih bagus jangan dimurad dulu. Biar umum. Mutlak aja dulu karena muradnya ada di depan. Sebagaimana yang itu munasabat bagi ucapan musannaf pada ma yang akan datang ianya mah. Wa ammas simaru kata musannaf di depan. Wajiblah oleh zakat pada dua perkara darinya simar yaitu kurma dan anggur kan? Kurma dan anggur. Sama seperti penjelasan di atas tadi. Okay. Tapi syarih tetap masih bisa dibela. Jadi cara membela syarih, oh nggak apa-apa. Syarih menyatakan langsung muradnya. Justru beliau menyatakan muradnya langsung, itu beliau pahami dari tulisan musannaf di depan. Beliau mempercepatkan faedah. Nah, nah itu. Okey, lanjut Ustaz. Lanjut. Wa qad sabaqa laka nazruhu. Dan sudah terdahulu bagi engkau oleh nazarnya. Nadhiruhu. Kan nazar, nadhiruhu. Naziruhu. Bandingannya Ustaz Ya. Sudah terdahulu bagi engkau oleh bandingannya
Ha, Tiap-tiap. pengingat tiap-tiap. Itulah semua yang masih lagi umum, dan juga jangan untuk dia berkhususkan Ustaz, Biarkan umum. yang ke umum bandingannya. La, kecuali ayyuqala, kecuali bahawa dikatakan anna kalam syarihi, akan bahawasanya kalam syarih atau qarib, bi'atibari ma ya'ulu ilaihil amru, bi'atibar barang yang tercapai kepada yang barang oleh urusan, maksudnya itibar barang ke depan Ustaz, Ya. sesudah syarak yang akan datang. Berarti kita boleh katakan misalnya buat gini supaya apa, dia pun ambil benda ini di ke depan. Syarah di depan. Wa qawlu wa urudu tijarati ay ma qabala nuqud. Bermula katanya Fathul Qorib bermula kata Fathul Qorib wa urud tijarati, barang perniagaan, artinya barang yang menerima akan emas dan perak. Ma yang berlawanan ia akan emas dan perak. Itulah yang tadi Ustaz, kita guna emas dan perak untuk ambil barang itu. Ya. Berarti barang itu nanti akan dikeluarkan zakat. Maksudnya nilai barang di situ kita akan keluarkan zakat. Ya, semua barang yang kita dagangkan, Ha? yang bisa diperjualbelikan, yang kita dagangkan wajib zakat. Wajib zakat. Tadi kita dah dapat emas gitu. Sekarang ni adalah barang juga wajib zakat. Tapi uang tetap belum wajib zakat, Ustaz, uang rupiah, karena uang rupiah nggak Wang, dijual. wang masih belum lagi zakat kita tiba. Okey. Wa qawlu wa sayati kullu minal khamsatil mufassilan. Mufassalan. Mufassalan. Dan bermula kataannya Fathul Qorib, dan selagi akan datang oleh tiap-tiap daripada 5 hal keadaan diperincikan. Ai wa ammal kalamu 'alaiha huna fahuwa ala sabilil ijmali kama huwa zahirun. Dan adapun guna kalam di atasnya 5 di sini, itu nasihat maka guna kalam di atas jalan yang umum, sebagaimana barang itu telah pun terang. Kita keluar balik sana. Fa ammal mawashi, kata Qorib, adapun bermula haiwan-haiwan, fatajibu zakatu fi thalathati ajnasin minha, itu nasihat maka wajiblah zakat pada bermula dianya haiwan itu wajiblah zakat pada 3 jenis daripadanya haiwan. Wahya, bermula dianya 3 itu unta, dan itu lembu, dan itu kambing. Tafriq. Fala tajibu fi khayli wal raqiqi wal mutawallidi mathalan baina ghanamin wa zibain. Maka tidak wajib ia zakat pada keldai dan pada kuda, Ustaz. Rakek, khayli kuda, rakek budak. Ini budak, kenapa disamakan dengan hewan? Kejam banget, Ustaz. Ini tafriknya dari hewan kan? Rakek kan budak. Budak, Ustaz. Kuda. Okey. Ini orang protes, orang modern protes ini. Ini manusia dianggap hewan. Buktinya tafrik dari mawashi kan? Ya. Berarti tingkatan rakek ini kan tingkatan mawashi. Okey, lanjut, Ustaz. Baca syarahnya dulu, Asia. Okey. Dan pada barang yang lahir dan yang lahir, contohnya bagi contoh antara kambing dan kijang. Itu, Ustaz. Qauluhu dari awal. Fa'amal mawashi. Fa ammal mawashi ay allati hiya al-aula min al-khamsati sabiqati. Adapun bermula Fathul Qorib, adapun bermula haiwan-haiwan, artinya haiwan allati yang dianya haiwan itu yang terlebih alati dianya mawashi itu terlebih aula daripada 5 yang terdahulu. Belum benar, belum benar. Coba baca baris santai, Ustaz. Pelan-pelan. Ayo, minum air dingin dulu. Fa ammal mawashi ay allati hiya ula minal khamsis sabiqati. Adapun bermula mawashi haiwan, artinya haiwan allati yang dianya haiwan itu yang pertama daripada 5 yang telah terdahulu.
Kan wajib zakat itu 5. Yang pertama itu dia sebut mawashi. Hmm. Wa qawluhu fi thalathati ajnasin qala ba'dhum al-aula anwa'un. Bermula katanya Fathul Qorib pada 3 segala jenis. Berkata oleh sebahagian mereka itu ulama, bermula terlebih aula itu anwa'un. Jadi bukan 3 jenis tapi 3 macam. Itu yang lebih utama ibaratnya yang itu. Wa ujiba, dan dijawabkan akannya perkataan bi annal murada bil ajnasi fi kalamihi, bi annal murada bil ajnasi fi kalamihi al ajnasul lughawiyatu. Dijawabkan dengan bahasa yang dikehendaki dengan jenis-jenis pada kalamnya Fathul Qorib itu jenis yang dibangsakan lughawi, wahya al-umurul kulliyatu. Bermula dia jenis lughawi itu urusan-urusan perkara yang bersifat kuliah. Fahya, maka bermula dianya urusan yang bersifat kuliah itu sabit dengan makna nau'. Walaisal murada biha al-ajnasul mantiqiyah, dan tidaklah maksud dengannya jenis itu jenis yang dibangsakan akannya ilmu mantik. Contoh haiwan. Okey. Jadi dijawabkan sepatutnya tadi kan orang kata janganlah guna jenis, gunalah nau'. Tapi dijawab pula Hasyiah turun jawab mengatakan maksudnya jenis ni adalah jenis yang lughawi. Bukan jenis yang dipakai untuk islah mantik gitu sana. Ya. Maksud jenis lughawi itu apa? Urusan yang kuli. Maksudnya perkara-perkara yang Umum. telah pun ditentukan. Maksudnya telah kuli ni dia perkara yang umum tapi telah pun ditentukan. Itu Ustaz. Ya. Dengan itulah dengan mana nau'. Kerana ada sebuah haiwan ini, haiwan ini tak boleh tentu lagi. Tapi kalau sebut nau', binatang, kalau sebut binatang tu haiwan Ustaz kan? Ya. Kalau disebut dengan Kambing. kuda, itulah lembu, unta, itu kita sudah kenal. Kita sudah Nau'-nya. dapat tangkap dalam zihin kita. Maka itulah dinamakan kuliah dengan makna nau'. Urusan kuli yang umum, walaupun unta tu masih lagi umum, tetapi kita dah tahu unta tu yang mana. Okey. Wa qawluhu minha ay minal mawsyidah, mula katanya Fathul Qorib minha artinya daripada haiwan-haiwan. Qawluhu wahya, bermula dianya apa? Dianya 3 jenis. 3 apa dia 3? Segala jenis. Gitu Ustaz? Iya. Nggak ada cara lain itu, Fah. Nggak boleh kan? Uh, Bahaya salah satu. bermula Ajnas. dia 3. 3 apa tu? Segala jenis. Wa qawlu al-ibilu. Bermula kata Fathul Qorib al-ibilu bikasril ba'i ibilu wa tuskanu litakfi, dan disukunkan akannya ba untuk meringankan. Ibli itu tak? Iblu. Itu ismu jam'in, itu nama kumpulan, nama himpunan, nama jam banyak, la wahidan lahu, tidaklah jenis satu baginya. La wahidalahu min lafzi. Ismu jam'in. Isim jamak. Isim jamak yang tidaklah mufrad baginya Ustaz. Ya. Daripada mufrad baginya ibil daripada lafaznya. Jadi ibil ni adalah isim jamak. Kalau isim jamak dia mesti tidak akan ada mufrad. Itu. Ada isim jamak yang ada mufrad. Ada. Ni kalau ni dia kata Ini isim jamak. Nah, ini ibil itu isim jamak yang tidak ada mufrad baginya, isim jamak dari lafadznya. Ibil isim jamak, maknanya kita sebut onta itu bisa 1, 2, 3, 4. ya. Ya kan? Ya. Tapi kalau untuk menunjukkan satu onta apa? Kalau dari lafadz ibil nggak ada. Lafadz yang lain ada. Nakatun, satu onta. Kan gitu. Ya. Nah, ada juga isim jamak yang ada mufradnya. Tamar. Tamar itu korma. Berapa banyak Ustaz? Banyak. Bisa banyak, bisa sedikit kan? Ya. Kalau pengen menyatakan satu korma, tambah Apa? ada. Tamratun. Tamratun. Nah, itu namanya isim jamak yang ada mufrad dari lafadznya.
Syajarun isim jamak. Ada mufrad syajaratun. Tapi ibil nggak ada ibilatun. Nah itu maksudnya. Oh, berarti untuk dia saja Ustaz eh? Hmm. Untuk dia saja tidak ada mufrad eh? Untuk ibil saja tak ada mufrad eh? Kaumun. Kaumun itu kalimatnya apa Ustaz? Qaumun, jamak, isi jamak. Isim jamak. Mufradnya kaumun itu kan masyarakat. Untuk menunjukkan Ha, satu masyarakat itu pakai apa? Itu maknanya isim jamak yang nggak ada mufrad. Mufradnya Zaidun, Amrun kan kita kumpul semuanya jadi kaum kan? Ya, Nah itu udah. dia tak pernah dengar itu mana tak ada mufrad Ustaz eh? Gimana? Tak pernah dengar mufradnya berarti tak ada lah tu. Ah nggak pernah dengar, nggak ada. Berarti harus sering-sering main kara Ustaz. Ya saya. Jadi ntar sering dengar. Okey. Wa yujma'u ala abalin Hmm. dan dijamakkan akannya ibilin. Ibilun di atas abalin seperti hamlin wa ahmalin. Ini macam Ustaz? Ada berarti dia seolah oh, isim jamak ada jamak lagi gitu kan? Ada isim jamak, ada Ber- jamaknya. Yang nggak ada mufradnya. Kadang-kadang ada. jadi dia pada makna dia tu dia jadi isim jamak. Pada lafaz tu dia ada jamak dia lafaz Ustaz eh? Nah, cuma yang susah membedakan Ustaz isim jamak, isim jenis jamak kan? Isim Ha. jamak ifradi banyak banget. Saya juga nggak paham Ustaz. Okey. Contoh hamlin jamak dia ahmalun. Hamlin tu berarti menanggung Ustaz. Hamil, Hmm. Ya, bawaan. bawaan. Wa qawlu wal Tapi baqaru wa bukan huwa hamlin ismu bacanya. Kahimlin hamam. juga boleh atau hamlin juga boleh. Ham. Kalau biar Wa sama qawlu ibelin tadi kan himlin. himlin Ustaz eh? Ahmalin. Okey. Bermula katanya Fathul Qarib wal baqaru wa huwa ismu jinsi jam'in. Bermula dia baqar itu isim jenis yang dibangsakan jam'i. Isim jenis jamak Ustaz eh? Ya. Isim dia jenis lagi, jenis tu dah umum, jamak lagi Ustaz. Jenis tu dah umum dah, dia jam'i lagi. Maksudnya Mungkin begini Ustaz. Jenis karena menunjukkan kepada jenis hewan ya. hmm. Jam'i karena maknanya umum. Bakar bisa satu lembu, bisa dua, tiga, empat ya. Hmm. Gak bisa satu lembu, dua, tiga, empat lembu. Untuk menyatakan satu lembu, pakai ta bakaraton ini. Hmm. Okey. Wahiduhu baqaratun. Bermula mufradnya itu baqaratun. Wa baquratun. Dan baquratun mufrad itu. Untuk apa tu? Lizzakari wal unta. Berarti baqaratun itu mufrad untuk laki untuk uh, betina atau jantan Ustaz itu ah. Ya. Okey. Fata'u lil wahdati bermula ta itu bagi satu. Itulah baqaratun. La lit ta'nis bukan ta itu menunjuk ke ta'nis. Sumia bidzalika. Dinamakan akannya Baqarah dengan demikian Baqarah Ustaz eh? Ya. Li'anna kenapa sebab Baqarah itu membuka ianya akan tanah. Ha. Ya Baqaru al-arda. Membuka ia akan tanah artinya yushaq yushaqqa yushaqquha yashaqquha yashaqqa membelah ia akan tanah bil harasati dengan membajak gitu Ustaz. Ya. Itu Ustaz. Ya. Wa minhu dan sebahagian daripadanya Baqarah itu dinamakan akannya Baqarah dengan Sayyidi Muhammadil Baqiri. Waminhu, Jadi sebahagian darinya penggunaan kata bakar ya. ha, Dinamakan akan tuanku. Siapa tuanku? Muhammadul Baqir. Muhammad Al-Baqir. Ahlul Muhammad Bait. Al-Baqir. Ahlul Bait ya. Berarti Baqarah ni ada juga untuk nama manusia kan? Ya.
Li'annahu ya bokarul ilma, karena sesungguhnya beliau itu membakar ya akan ilmu, artinya yudhiruhu, mendahirkan Ya. ya akan ilmu dan menjelaskan ya akan ilmu. Ini Muhammad Al-Bakir kan seorang yang sangat alim, Ustaz, Ya. Ahlul Bait. Bukan orang Indonesia juga nama Syekh Abu Bakar Ustaz, kan? Enggak tahu kalau di Indonesia ada juga mungkin. Ini maksudnya Muhammad Orang Bakir ini yang Ahlul Bait, keturunan Sayyidina Husain. orang yang mengebom Bali itu kan Ustaz? Itu bukan Bakir, Amrozi, Saudi tak? lupa namanya. Okey. Wa qawlu wal ghinamu. Ha. Bermula kata kategori ghinam, dia yang ghinam itu nama bagi jenis afrodi. Jenis afrodi pula. Tusaddaqu yang dibenarkan akannya ghanami jenis afrodi di atas yang sedikit dan dibenarkan akannya ghinami di atas yang sedikit dan yang banyak dan di atasnya laki dan di atasnya perempuan. Jadi ghanam itu seekor ini ghanam boleh, banyak ghanam pun boleh pakai. Dan juga untuk betina jantan juga boleh digunakan lafaz ghinam. Ghanam. Ghanam. Berarti dia isim jenis ifradi. Ya. Waqila dikatakan ghanam itu ismu jam'i, isim jamak, la wahidan lahu min lafzi. Dia adalah jenis mufrad baginya daripada lafaznya. Jadi dia makna dia jamak, tidak ada mufrad untuk dia. Sumya bidzalika dinamakan akannya ghanam, dengan demikian ghanam kerana maksud ghanam itu ghanimatun, itu untung. Kama fil hadis, sebenarnya ada yang dalam hadis. Al-ghanamu ghanimatun. Pemula ghanam kambing itu yang untung Ustaz. Ya. Nggak tahu maksudnya untung apa ghanimah harta rampasan perang. Oh, ini dia. Nanti kita cari Ghanimah. dulu. Ya. Ini titiknya di mana Ustaz? Sedikit lagi, wa mahallu. Oh ini, wa Wa innama. innama. Wa innama quddimal ibilu li'anha asyrafu amwal arabi. Hanya saja didahulukan akan unta kerana maksud unta itu lebih mulia, harta lebih mulia segala harta daripada orang Arab. Jadi itulah lembu itu lebih mulia. Dan kalau orang Arab menganggap hartanya lebih mulia adalah itulah unta. Wa aqibaha, dan bermula setelahnya ibil, bakor, dan setelahnya ibil dengan bakor. Setelah yang mulia daripada selepas unta adalah lembu. Kenapa? Di annal baqarata tanubu alal badanati. Kenapa? Maksudnya lembu itu ganti daripada unta betina maksudnya. Ya. Pada seumpama menyembelih. Dan ta'ayyanat, dan tertayinlah, tertentulah kambing itu ada ia bagi yang terakhir. Berarti untuk harta orang Arab yang paling utama unta, lembu, dan juga kambing. Titik Ustaz. Wallahu a'lam bisa wa ilaihil marji' wal